Greetings to the world. Yeah, this is okay, Rasmus. I'm talking. We out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town. Where I'm gonna. This is okay, Rasmus. I'm talking. You know what I mean? Casual, we out here. Like I said, but I'm gonna. This is the second time this got a reaction K track. I did reaction towards it. The duration, you're by 20 minutes. Yeah. Ndaona uri dzi visual dzi blur dzoṱhe nda to kombetshedza to dovholola from the scratch. I'm pissed off. Yeah, I'm pissed off. I'm pissed off the very same way in a fan dza PH pissed off ngayo. You know what I mean? Yeah, this dude was up there ngabo 2017, bo 2016, 2015 humela murahu nyana and kuzvi 2015, 16, 17, 18. Na 18 ndo no mupesa tshifhinga tshilapfu man. Yeah, but ari gume kabo 18. He was on top of his game like on gonya tshikavula. You know what I mean? But vhutshilo ndi vhutshilo bana mukala. We don't know uri itea mini. Yeah. Yeah, zwa nkumbudza ndi vho Maremba tshi vhuyambo uri kha vhaimbi vhoṱhe vhane vha vhori vho vhuya vha imba kale vhawa vha to dovha vha vutsheledza ndi Tiger Boy Mukoni fhedzi ane a kona u zwi ita hezwo zwithu. Hafha vhaṅwe vhoṱhe are they struggling. Vha wa vha tshi vuwa sa dick ya muthu a re na diabetes but asikho lapho and it got PHO. You know what I mean? To vha ndi khou amba tshifhinga tshine o vha kha peak hangi these days. Yeah, mara na vhaimbi vhanzhi vhane none PH a sa to dovha to imba vho to amba ngoho. Ndi vhona post dza ḽiṅwe ḓuvha tshi khou ḓi amba uri ndi ḓo ya ndi tonga ndi khou ḓo dovha nda bvisa luimbo futhi le hoye. So without any waste of time, let's go. He track over o feature dzi out dzi ndi nga to amba uri ni kha vha i vhidza mini kha SLIQ ndi ine yo hwala vhathu nga vho thinga a vha nga bvi hafha no vho ḓalesa vhana vhathu nga vho Face Breeze, Romeo the Great White, NAPH, Troy, vha vho ḓi ḓala nyana. Yeah, kha SLIQ. Yeah, so without any waste of time, let's go. Yeah, even though lula vhuvhili zwo ndi tshi khou react kha track, but nonetheless, let's go. Hei track ndi to ifunela huku ya hone vhala mukala. Listen. Oh yeah. Oh yeah. Mbilu tungu mbilu baba. Ndaboyu mwana mbilu tungu ndipo baba. You know, ni tshi ṅwala bugu ne ndo zwo pfi ni tshi thoma kha mvula swinga ni tea u to hwela tshiṱori nga kule. You know what I mean? So na thetshelesa heyi track hafha noni mathomoni ni vha ni tshi khou tou randelwa mafhungo nga kule uri ni zwi pfhe uri track yone ine yo faredza mini kana ṅwongo wayo wa holu luimbo lwo faredza mini, because ho tambiwa tshipiḓa tsha u thoma tsha hook before beat i tshi ita mini i tshi kicka. So creativity on its level. Mbilu tungu mbilu baba. Ndaboyu mwana mbilu tungu mbilu baba. No, wana mtoto ruko tongo nga mini zwino. Mbilu tungu mbilu baba. Ndaboyu mwana mbilu tungu mbilu baba. Why? Zomaro kaita honela balari la butanu. Uba asauyi. But I'm gonna hey hook. This is like this hook is one of the best hook in and from PH on a better track. Zina zina hook inonga inon. Like ndandi business no interrupt. You better listen to it now. Listen uninterrupted. It's cool actually. Why? Okay, ndo mufuna ndi khou ḓi ri zwinge ndi nge vhaṅwe. Thaidzo yo to thoma hanefho ni tshi funa muthu nga ndavha uri ni khou ṱoḓa unga vhaṅwe. Okay, ndo mufuna ndi tshi ḓi ri ndi nge vhaṅwe. Zwithu zwo no shanduka. Okay, no, actually na dziṅwe line dzine nda khou dzi misa afho. Ndi khou ḓi ri ndi nge vhaṅwe. Ndo mufuna ndo sedza vhuthu hawe. But these days o shanduka. Ndo mufuna ndi tshi khou sedza vhuthu hawe, but these days ono shanduka. Let me say this, I always tell people this. Ka relationship una zwithu zwino itwa honey face, honeymoon face. Yeah, ine tshiṅwe na tshiṅwe tshi vha tshi khou tshimbila smooth, ndi hezwo zwine nga sokou pfha ungari ṅwana ni nga mutshinya mamusi matshelo na ṱuwa naye, ha wana zwingana rai nṋe ndi khou ḓo mu mala. When those things elapse, kana hetshiḽa tshifhinga tsha dzi honeymoon phase tshi tshi fhela, ni tshi vho thoma u tou ṱangana na muthu zwino uri hey, a thi nda i founela a i fari phone, wa muzanda mu founela a fari phone, ndi hafhaḽa ni kona ni tshi vho zwi ḓivha zwa zwino ndi khou pfana na muthu zwa straight. So thaidzo ya vhathu i vha yo ri ni misi yoṱhe vha tshi dzula vha tshi amba uri muthu o shanduka. No, it's not like u vha o shanduka, ndi hafho hune zwa zwino ni vha tshi khou thoma u pfana na hoyo muthu wa vhukuma. Muthu ha shanduki, u tou vha uri ni nga hetshiḽa tshifhinga tsha u thoma u vha a tshi kha ḓi tou tshilela uri ni pfhe ungari yes, like, yeah, you know what I mean. Dzi honeymoon phase dzi tshi fhela, ni tshi vho thoma u tou pfana na muthu zwa straight. That's why vhunzhi ha vhathu vha tshi dzula vha khou tshintsha dzi relationship, ngori u pfana na muthu a vha kha honeymoon phase, misi yoṱhe a tshi khou thoma u face reality uri e havha munna kana heyo musidzana u so, ndi hafhaḽa ni thoma u pfhi zwa uyu a zwi iti, a vha khou fhirelwa phanḓa. So a si uri o to shanduka, u vha a tshi vho thoma u ni sumbedza zwine ene muṋe a vha zwone. Dzi honeymoon phase dzi vha dzo no fhela afho zwino. So let's go. Funa ndi khou ḓi ri ndi nge vhaṅwe, ndo mu funa nṋe ndo sedza vhuthu hawe, but these days o shanduka, u dzula humbula uri ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika a ntsie ndi ndoṱhe. U dzula humbula uri ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika a ntsie ndi ndoṱhe. Mbuso yo thoma no ṅwana mu wana gai? Habe ni nga si pfane na muthu ane no mu wana tavern, na mu ambidza tavern, a lavhelelwa nga ḽavhuṱanu ḓo dzula hayani na ini. Ini nga wana uri na ndo ya tavern u renga vhurotho, ino to muṱangana naye tavern ngori u to ṱwa hone tavern ḓuvha na ḓuvha. So ri dzula ri tshi amba uri ni fhethu hune a ṱangana hone na musadzi waṋu kana na no girlfriend yaṋu, it says a lot kha uri na musi no vha kha relationship zwi ḓo tshilisiwa. That's why I always tell people, do not create impression that we won't maintain for a long run. Uri ndi tshi ṱangana na muthu ni vhe ni tshi vho thoma u mu rengela dzi spare, a thi khou ri zwo khakhea, mara if you know uri ni finance dza ni financial stable, ni ḓo kona zwa spare, muthu a nga ḓo ṱoḓa uri ni thome mu ambisa, ni mu rengele dzi Nando's na mini, a ni funele uri he o thi ḓo isa restaurants, a ri tshi vho ya vhukati nyana ini ni vhe ni si ya mu isa, a ndi ri litsheliwa zwezwo mafhungo. Ri tou thoma fhasi, ri tou thoma fhasi, muthu wa rengelwa mabutshe ni khou ḓo thoma u vhona uri hoyu muthu mini ndi mini. Zwino kho vho thoma u gungula arali no mu wana tavern nga ḽavhuṱanu, ṱanganedzana ndo mu wana haningei, motherfucker. But these days o shanduka, u dzula humbula uri ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika a ntsie ndi ndoṱhe, nga mbilu vhuṱungu kana vha ṱuwe tshoṱhe, nga si kone u dzula na muthu a sa ṱhonifhei, nga si kone u dzula na muthu a sa kaidzei. Hey, u amba ngoho ndi nga si kone, mbilu yanga i khou vhavha sa ṋamusi, kha zwi vhone, u amba ngoho kha ḓi shone. Hey, kha ḓi shone, ndi muthu ndi a ḓi shona. I always say this, ni a dzula uri ni a kona u shonela muthu ane zwithu ene muṋe ha ḓi shoneli. So what a waste of time, man. Let's go to my first, my favorite hook of all the time. You know what I mean? But hey, verse, it was dope, doper, dope, dope, doper, dopest. Mbilu baba, uyu mwana mbilu tungu ndipo baba. Zwabaruka izabonela balari la mutanu. Uba asahui. Kula pachikola marambo atoho, ende ndikale pachikwala zwino vatokukuna. Ndikale vachikola marambo atoho, ende ndikale zwino vha vhotokukuna. Zwi fana musi ni tshi khou ḽa ṋama ya ṱhoho, i nga vha ya mbudzi, i nga vha ya kholomo, ni vha ni tshi khou ḽa na marambo hafhaḽa fhethu, ni u tou vhona ni khou kukuna marambo, mara marambo ane o itiwa mini, o farelwa nga ṋama. Zwino ndi kale vha tshi khou ḽa marambo a ṱhoho, ndi kushumisele kwavhuḓi kwa luambo na koko, muthu a tshi humbulesa ri uri mini, u khou ḽa marambo a ṱhoho. So ndi kale vha tshi khou ḽa marambo a ṱhoho, ende ndi kale zwino vha vho tou kukuna, ndi ri vho humbulesa, vho humbulesa, vho humbulesa, zwa zwino vho no tou guma kha ṅongo, vha vho tou kukuna rambo ḽone ḽine straight. So kushumisele kwavhuḓi kwa luambo, this guy arali ri tshi khou amba ngonoyu, ri tshi khou amba nga muṅwali, ri tshi khou amba na vhatondi, ndi muthihi wa vhathu vhane heyi top 3 na hoyu upfi nnyi, Chalo B. Ya, vhunzhi Chalo B, vhunzhi vhathu vha ri Tshivenḓa tshawe tshi sikunu nga maanḓa, to thetshelesa vho music wawe ndi khou shavha zwifha. Mara Face Breezy, vhatondi na muṅwali, like when it comes to pen game ya Luvenḓa, ya ngori ndi Luvenḓa, Luvenḓa ndi luambo lu ambiwa nga Vhavenḓa, Vhavenḓa ndi vhathu vho no bva Venḓa, Venḓa ndi fhethu, vho no ita zwithu nga nḓila ya Tshivenḓa, Tshivenḓa ndi nḓila ya kuitele kwa zwithu nga lushaka lwa vhathu vha Vhavenḓa, you know what I mean. So ri tshi khou kwama kha muthu nga Face Breezy, kushumisele kwa vhuḓi, u na kushumisele kwa vhuḓi nga maanḓa. Kwa luambo zwi tshi ḓa kha sia ḽa pen game yawe. Dope, doper, dopest. You better listen to him now. Vha dzula vha tshi khou ḽa marambo a ṱhoho ende ndi kale vha tshi khwaḽa zwino vha to kukuna muliloni a tshi dzula u to pandalala kha vhonsoḓele before a sathu ngala ndi tshifhaswa. You know, muliloni a tshi dzula u to pandalala, musidzana nga mukhwa une a tshi dzula u tea u dzula milenzhe yawe ya ṱangana. So ene a tshi dzula muliloni ha ḽi to pandalala ḽigwene. Kha vha musotele before a sathu ngalangala, cause at least arali vha nga musotela tswaro hedzinoni dzi ḓovha dzi tshi vho vhavha, ha nga ḓo kona u tshimbila ya hafho hune a tshi ngalangala u vha khou ya hone. You know what I mean? So this guy is dope, man. Kuna muliloni a tshi dzula u to pandalala kha vhonsoḓele before a sathu ngala ndi tshifhaswa pfi tshithu na riṋe ri to mangala mara ndi tshiphaswa ha pfi tshithu na riṋe ri to mangala. Ḽi khou vhuya kha ḽine ndi zwa ndi tshi ḽi amba dzi out ndi havhaḽa vhathu vhane vha ya kona u pfana na muthu muthihi vha vhavhili, mara vha tshi zwi kha muthu kana hu vha vha u ḽeliwa musadzi, mara vha ra kona u wana uri ri khou ḽa kha muthu muthihi ri vhavhili a ri vhi na problem. One amazing fact about boys. You know what I mean? So zwine ḽa khou zama u amba zwone ḽigwena hafhaḽa ḽo ri kha vha musotele before a tshi ngalanga, na nṋe ri to mangala ngori ri tshi mufha nduku ḽi vha ḽo tou ri tswu, ri vhuya ri to ḓivhudzisa uri e na uyu musidzana u ro itisa hani na. Ndi tshifhaswa pfi tshithu na riṋe ri to mangala mara muvhili ndi thembelo dzo fhedza o ṱahala hu ḓo sala gwangwangwa no vha na tshithu tsha ṱahala ri ro to sala gwangwangwa. Muvhili ndi thembele, muvhili ndi thembele ya Mudzimu Venḓa ngori Mudzimu o sika muthu. Muvhili ndi gwangwa. Zwino ri muvhili ndi thembele wa Mudzimu ngori muvhili wo vhumbiwa ha vhudzidzilwa muya mukhethwa kha muthu. That's why u ḓo ṱahala sala muvhili wo no vha gwangwangwa. Ende muvhili u a ṱahala ngori muvhili ndi muvhili wa like ṋama i a litshedza, especially kha musidzana. You know what I mean? So nah man. Muvhili ndi thembele u ḓo fhedza o ṱahala hu ḓo sala gwangwangwa no vha na tshimbambambo ḓo vho ane u ḓo sala gwangwangwa. Don't worry, I will play this verse uninterruptedly. Ndi sa khou i khakhisa. You know what I mean? Ndi khou ḓo ri ni pfesese uri ni kale ni hangei vhalala vha tshi kona u vhuvhisa AIDS kale ya tshi pfi mini tshimbambamba. So riṋe ri tshi khou kwasha ri a to ḓivhudzisa uri onoyu muthu ane ha pfi phini muvhili wawe u tou vha u tou vha tshipfi tshimini tshiphaswa atere. Zwino muvhili wono u ḓo ngwanzhama wa vha gwangwangwa. Ende ndi AIDS fhedzi ine i ya zwi kona uri ini rwe ni fhufhure ni wane na maudzi a tshango o diwa SKL ano. So ndi ngazwo tshi khou pfi mini u ḓo vha na tshimbambamba, like tshimbambamba ndi AIDS. A muthu kana u blind man, vhoramanu vha blind. Kha vhonsoḓele before a sathu ngala ndi tshifhaswa pfi tshithu na riṋe ri to mangala mara muvhili ndi thembelo dzo fhedza o ṱahala hu ḓo sala gwangwangwa no vha na tshimbambambo ḓo vho ane malamba zwo mu vhuyela phanḓa a tshi vhona hu ḓo vha u ane malamba. Malamba ndi tshithu tshine ni khou ita, malamba ndi dzi consequences. Yeah, it's either dzi nga ḓi ita vhuvha ndi masiandoitwa. Yeah, i ri ndo zwi amba nga Tshivenḓa ndi masiandoitwa. You know what I mean? Kamakwakwa nda tshi vho bva na papa vho netisa vho papa vho mupha miratata ende vha sa khou tata vhangana a tshi tata hu sina na matata zwino vho mu anḓadza. Bro, like the verse, the flow, the switch ups out of this world. Listen. Vha dzula vha tshi khou ḽa marambo a ṱhoho ende ndi kale vha tshi khwaḽa zwino vha to kukuna muliloni a tshi dzula u to pandalala kha vhonsoḓele before a sathu ngala ndi tshifhaswa pfi tshithu na riṋe ri to mangala mara muvhili ndi thembele u ḓo fhedza o ṱahala hu ḓo sala gwangwangwa no vha na tshimbambambo ḓo vho ane malamba zwo mu vhuyela phanḓa a tshi vho nuka magwagwa nda tshi vho bva na papa vho netisa vho papa vho mupha miratata ende vha sa khou tata vhangana a tshi tata hu sina na matata zwino vho mu anḓa. So that papa like what the fuck, man? Bro, this guy is one of the best vocalists in Venda. This guy is one of the best versatile artists in Venda. If you want to rap, you're gonna rap. If you want to sing, you're gonna sing. Like, Romeo is something else, man. You better listen to his career here. What you do to me though. Like ati what you want me to do though, Ngabo tu ndipo panga me go. Like I don't know what it is, somebody. Listen. What you do to me though, Ngabo tu ndipo panga me go. Ubanwesa and ubanda kolomodangani dire yonota. Like bro, ati what you want me? What do you want me to do though? Ngabo tu ndipo panga me go. Ubonwesa and ubanda zwine zwa vha zwi tshi khou resulta kuri ri muthu ndi tshidakwa. Cause ungari ni tshidakwa ri tshi sala ri tshi amba uri ndi tshidakwa ndi muthu ane u vha tshi vhonwa a dovha daha. But kanzhisa zwi ambelisiwa nga maanḓa kha muthu ane o vha a tshi to nwesa nga maanḓa. Ndi hafho ndi ra kona uri tshidakwa. Mara kha nṋe ndi pfha uri muthu a vhuya pfhi tshidakwa hu tea u vha khou ambiwa muthu ono nwa no daha kanzhisa. So hafhanoni like yo ho vha na kushumisele kwa vhuḓi kuhulu kwa luambo a izwi a zwi tsha vha duality hezwi. Zwi triplist arali hone ile ipfi nga ndavha ya uri mini. Mufumakadzi a tshi maliwa na kale u maliwa nga kholomo dza 8 rine dza ri kholomo dza mamalo. Ndi hafho hune mamalo o vha tshi vha khou bva hone. That's why mufumakadzi kale a tshi maliwa nga kholomo nga dza malo. So hafhanoni uri mini u vhonwesa ende u vho daha kholomo dangani ende dzo no ṱaha. Mufumakadzi a tshi maliwa ndi ri kholomo dangani dzo no ṱaha. Ndi nḓila ya reference kha mufumakadzi ngori musadzi u to maliwa. A tshi maliwa u maliwa nga mini? Nga kholomo dza malo dza mamalo. Zwino kholomo dangani dzo no ṱaha. Ndi uri hedziḽa kholomo dzi khou ima vhuimoni ha mufumakadzi. Zwino kholomo i tea u dzula dangani, mara arali mufumakadzi a tshi khou vhuya muḓini nga 2 ya maḓautsha ri tea uri mini? Zwi amba uri ndi kholomo yo no ṱaha ende tshithu tsho ṱaha ndi tshithu tshine tshi vha tsho bva hune tsha tea u dzula hone tsha ṱuwa tsha ya nnḓa. You know what I mean? So hafhaḽa tshifhini kholomo dangani ende dzo no ṱaha. Tshiṅwe tshifhinga zwi nga ḓi dovha zwa khou amba uri mini na ngeno dzo no ṱaha a u tshi tou vha vhona mutoli ngo to ralo. You know what I mean? So like Romeo pen game yawe too much. So kholomo ya ṱaha kanzhisa ni tshi ṱoḓa ndo i wana gai? Ndo i wana dzitsimuni dza vhaṅwe i tshi khou ḽa mini? I tshi khou ḽa mavhele. You know what I mean? So kholomo dangani yo no ṱaha vho mu vhona mavheleni. Mavheleni na hanefha hu khou vha na duality nga ndavha ya uri mavheleni vha musanda vha nwa halwa vha kangwa ri vho ita mini? Vho ḽa mavhele. You know what I mean? So kholomo ya bva dangani i tea u ya tsimuni dza vhathu u ḽa mini? Mavhele. So kholomo dangani ende yo no ṱaha vho mu vhona mavheleni. So mavheleni hafhanoni i nga vha i khou amba upfhi o ya halwani kana zwi tshi khou dovha zwa amba uri ni o ya halwani kana ndi sa vhunga kholomo i tshi tea u dzula dangani ende ya bva dangani i tea u ya mavheleni tsimuni dza vhathu. Ndi hezwi zwine zwa khou dovha zwa referensa heyi line futhi uri o ṱaha o bva hune a tea u dzula hone ono ya mavheleni tsimuni dza vhathu. You know what I mean? So Romeo his pen game kha track it was outstanding. What you do to me though, Ngabo tu ndipo panga migo. Ubonwesa ende ubada kholomo dangani dire yo no ṱaha umubona mavheleni. And mavheleni ya dovha ya vha tshi khou amba khamusi ndi dzina ḽa tshipoto. Unga vhona tshipoto tshi no itiwa mavheleni arali tshi ḓivha mbudzeni uri tshi wanala gai kha comment section. Chikalo chikalo mukeleni. You know what I mean? Chikalo chikalo mukeleni. Uri a kone u ita mini? A kone u tindori muthu vha musanda vhanhu halwa ri vho ḽa mavhele. So tshikalo tshikalo mukeleni ndi halwa. You know what I mean? Ri u tamba concerto ri venda tamba matopo vho mu vhona ekhoroni vhanzhi vha mu vhona mimoloni vha ri u ḓifunela goloi nga maanḓa dzi golf dzi kwalo. No, you better listen to his verse uninterruptedly. What you do to me though, Ngabo tu ndipo panga migo. Ubonwesa ende uboda kholomo dangani dire yo no ṱaha vho mu vhona mavheleni. Tshikalo tshikalo mukeleni Pitori u tamba concerto ri venda ha tamba matopo vho mu vhona ekhoroni vhanzhi vha mu vhona mimoloni vha ri u ḓifunela goloi nga maanḓa dzi golf dzi polo. Please don't forget to comment, like, share, subscribe. This is okay, talking all the way from Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town, Ghana. Peace. Hit subscription button, arana subscriber. Like, comment and share this visual. You know what I mean? Yeah, na mzina ndo to humela kha zwithu zwanga zwa murahu hangei zwine I used to talk very fast kha reaction dzanga dzo thoma, but nonetheless, peace out. I'm out here. Kezvo.